Televidentenan, nos ta para awe dilanti kas Sabana Basora Noord, aki na den area kaminda pa bai Santana. Pasobra e famia aki a pèrdè tur kos den nan kas. Nan a hera pèrdè nan bida tambe. Famia grandi bibando den e kas. Kandela a asotá dje kas den oranan di mainta promé ku shetor. Nos ta bai kanda ku nan. Nos tin momentonan aki nos tin papia un ratu ku e famia. Nos ta bai paden den e kas tambe. Ban un ratu paden. Nos ta huntu ku señor Vale Cruz ku ta doño di e kas. Su yu hòmber tambe Jandre Cruz. Nos ta bai un ratu den e kas pa asina nos por duna abo un impreshon kiko a sosodé na e kas aki durante oranan di mainta. Esaki ta e kas. Nos ta bai drenta ku nan permiso, e ta bai drenta huntu ku nos, pasobra nos a pidié tambe pa e drenta un rato pa nos por mira kiko ta loke resta di e kas i e mes ta bai konta kiko a sosodé. Esaki ta e kas di famia Cruz, Sabana Basora Noord uno, i den e kas aki mester bisa tambe ku un di e mucha hòmbernan ku ta den e kas a skapa bida di e famia. Dos, dos, dos kriatura. Wale konta nos, kiko a pasa? Abo ta na kas, kiko a sosodé? Splika nos. No, mi no tabata na kas no. Mama a hiba un bes abatuar, seis ora i kuarto m'a sali djakinan. M'a laga tur kos bon bon, tur hende drumi na soño. Ami ku mi yu hòmber so a sali pa bai hiba un porko, pa bai yuda un amigu hiba un bes abatuar. Ta ora nos a bin, mi ta bai hino trabou, ya, na Valero nan yama mi bisa mi ku mi kas na kandela. Ora m'a kore yega full speed, ya, e kas ta no por hasi nada mas p'e. Ya, Bai yega kinan ba haya bo famia pafó? Sí, mi haya mi famia pafó. Di ambulans kaba, ku tur di ora nan a yama mi, ya mi a yega ya tabatin polis, brandweer, ambulans, tur hende kinan kaba. Aparentemente nan tabata yama mi mas tempran, pero dor di mi moveshon kisei mi no tabata sinti ku mi telefon tabata ring. Anto, ya. Kosnan a pasa. Unda e kandela kuminsá? Pasobra amo a mira imágennan ku e kandela e vlamnan ta sali riba e kas. Sí, supuestamente e kandela kuminsá aki bou nan. Brandweer, polis a yega na konklushon ku aki bou dor di nan eksperensia nan a yega ku abou e kandela kima anto el a kuminsá bai bai ariba. Dor di mi tabatin sèt stulnan grandi ku kisas lo lo ta kousa ku e kandela ta bira grandi. Awor, bo no ta usa bela aki den? No, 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 nada di cosa. Esaki ta un cas nobo, nos no tin motibo pa usa bela, no, nada, nada. Ni cumpra mi ta cumpra bela. No, nada di coni. Ni pa ora coriente bai mi ta, mi ta cumpra bela nunca. E cas ta sigura? Si, sigur, e cas ta sigura, si. Awor, bai e yudansa mesora? Reaccion tabata rapido pa e yudansa? Si, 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 mi ta gradeci Dios p'esei. Hopi hende ofrece yudansa, hopi, hopi hende bin cos, pero mi ta prefera pa nan bai coordina via Rode Kruis unda cu por atende con nan mas miho. Ya. Esei ta pues e doño di cas Vale Cruz. Pero shownan, tin hopi cos a sucede caminda nos tin héroenan tambe den e cas aki. Esaki ta e cama cu Vale tabata drumi prome cu el a sali bay y despues cu su casa pega candela. E hoben aki ta Jean de Cruz. E ta un hoben cu a scapa dos bida, dos mucha, dos criatura di cuanto aña nan tin? Un tin tres anto un tin cuater. Un di kuater. E ta splika nos awe kiko el a hasi, kon el a reakshoná. Abo tabata ke drumí aki den ku nan? Kiko a pasa? Mi tabata drumí, mi ta drumiendo asina normal, dipia mi a sinti maya holo di huma. Ora mi a lanta e kamber tabata ful ku huma kaba. I bueno, e ora mi por a, úniko kaminda mi por a bai, mi por a bai den balkon i nan. Anto e ora mi a kohe mi dos subrinonan, e ora nos bai den nan, e ora mi a subi riba dak atras nan. Ora mi a kohe un na su man, mi a subié, mi a pone e sinta mas riba e dakinan, despues mi a kohe e otro, despues nos a baha nan for e daknan. Awor, abo no a bai skol awe? Si bo bai skol awe, unda e muchanan la keda? Muchanan? No ta keda aki den? No, por ta si, morto of den hospital asina. Dor ku bo no a bai skol awe pa skapa nan bida? Si, sigur. I abo mes, bo ta un deportista? Si. Mi ta koredor di bais. I tur bo baisnan a bai pèrdí? Sí, tur kos. I kon bo reakshoná? Bo a topa ku bo famia bounan despues pasobra tin mas famia den e kas? Sí, ora mi a kai baha fe dje dak, ora mi a kore bai, mi a kore bai otro banda di kaminda, ora mi a mira un muhé ki koni, ora mi a brasa nan ku tur kos. Bo ta, bo ta, bo ta kontentu si ku nan ta na bida? Sí, mi ta hopi kontentu ku nan ta na bida. Esunnan ku bo yuda tabata herida? No, un so tabatin un tiki kima kinan anto na su loma pero tur kos tabata bon ku tur dos. Ami tabata bon, ami no kima nada. Si. Esei ta e hoben ku awe ta skapa dos bida, un mucha di tres aña, un di kuater aña, den kas, den kamber di su tata, kaminda e tambe ta drumi, i e tata bai traha y a laga e muchanan na cas. Naturalmente tin adulto tambe den e cas pero parti mas abou y e situacion a presenta caminda candela caba cu e cas completo, cas a sigura, pero e famia tambe. Tin di nan ka keda heridá, pero danki Dios tur ta na bida. I esei tambe ta danki tambe un esfuerso grandi ku e hóbennan aki, ku nos por konsider'é un héroe awe di e trabou ku el a hasi. Nan a pèrdè tur kos, pero material bo ta haya bèk. Tata bisa kaba, kas a sigurá, nan a pèrdè nan paña, Rode Kruis yudando. Ban spera ku pronto nan por haya tur nan kosnan bèk ku yudansa tambe di e komunidat. Wanda djis un rato, e number di telefòn ku hende por yama si tin mester mes. Ya, 746 6742, esei ta mi number. Esei ta e number di telefòn di e famia si abo tambe ta ker yuda i duna un man. Sabana Basora Noord uno. Ku Camarógrafo Cornel Jaun, Nelson Pita Andrade pa Telenoticia.